сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Петр Куприн. Петр Карлович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Вырсарникун авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртрӗ. Пирӗн республикӑра та ӗнтӗ хушма сасӑлав иртрӗ эпир. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне палӑртрӑмӑр. Унсӑр пуҫне Шупашкар хулин пухӑвӗн депутачӗшӗн сасӑларӗҫ тата унсӑр пуҫне вырӑнти хӑй тытӑмлӑхӗн пухӑвӗн депутачӗсене палӑртрӑмӑр. Республикӑра сасӑлав мӗнле шайра иртрӗ? Чӑнах та пирӗн вырсарни кун авӑнӑн вуннӑмӗш кунӗнче суйлав кунӗ иртрӗ. Вӑл ирхине саккӑрта пуҫланчӗ, каҫхине саккӑрччен пулчӗ. Суйлав кунӗнче эпир 70 мандат суйлама лекрӗ пирӗн. Пӗр мандат тӗп патшалӑх советне суйларӑмӑр. Унта пирӗн чӑнах та Мурлыкин Алексей Валентинович ҫӗнсе илчӗ. Вӑл пӗтӗмпе 60 ытларах процент пуҫтарчӗ хӑй валли. Шупашкар хулин пухӑвӗн депутачӗ. Пухӑвӗн депутачӗ Григорьев пулчӗ. Вӑл хӑйне валли 62% пуҫтарма, пуҫтарма пултарчӗ. Ытти ялсенче пин 70 мандат валеҫнӗрен суйлава тӗрлӗрен хутшӑннӑ пулчӗ. Хуласенче пин хутшӑнакансем сахалтарах пулчӗ, 20-22%, 19%. Ялсенче тӑхӑрӑнран иртнӗ 92%-ран иртнӗ районсем те пур пирӗн. Апла пулсан муниципалитетра хастартарах хутшӑннӑ ӗнтӗ муниципалитетсенче пурӑнакансем. Эсир тӗрӗс калатӑр, чӑнах та ял ҫыннисем суйлав кунне вӑйлӑрах хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем патшалӑх ӗҫне ӑнланаҫ пуль тесе шутлатпӑр. Хуласене те пирӗн ҫавӑн пек хутшӑнма чӗнес кӑмӑл пур. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулнӑ-и суйлав кунӗнче? Йӗркене пӑсакансем суйлав кунӗнче нумай пулмарӗҫ тесен те юрать. Пулманпа пӗрех. Ытларах пирӗн звоноксенче кӑҫта ма суйлав кунӗ пулмасть тесе иртеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ял ҫыннисем, хула ҫыннисем суйлав кунне пӗлеҫҫӗ, но хӑйсем патӗнче суйлав кунӗ пулманнине пӗлмен пирки пирӗнтен ыйтса пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑйлӑ йӑнӑшусем туни ҫуккӑ пирӗн. Паян пирӗн чӑнах та заседани ирттертӗмӗр. Суйлав кунне эпир иртнӗ тесе хушӑннӑ йышӑнтӑмӑр. Суйлав кунӗ йӗркеллӗ иртрӗ тесе кайма юрать пирӗн. Пурӗ пӗтӗмӗшле республикӑра миҫе участок суйлав участокӗ ӗҫленӗ-ши? Пирӗн пӗтӗмпе 110 суйлав участокӗ хутшӑнсен теме юрать. Ытларах вӑл 23 участок пирӗн хулара пулчӗ. Вӑл тӗп патшалӑх советне хутшӑнакансем. Ялсенче унта тӗрлӗрен. Ялсенче хӑш-пӗрисенче икӗ участок, пӗрер участок, вӑл кашни район хӑйӗн тӗрлӗ участокӗсем. Суйлав йӗркелӗхне камсем тӗрӗслесе тӑчӗҫ? Ҫак ӗҫе камсем пурнӑҫласа пыраҫҫӗ? Суйлав мӗнле иртнине пирӗн пурте хутшӑнчӗҫ теме юрать. Сӑнаса тӑракансем те чылайӑн пулчӗҫ. Ытларах вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑй хучӗҫ. Шупашкарта та куракансем пулчӗҫ. Сӑнавҫӑсем ӗнтӗ вӗсем. Сӑнавҫӑсем. Хӑш-пӗр ҫӗрте пирӗн сӑнавҫӑсем ытларах та пулчӗҫ. Суйлав кунне ирттерекен ҫынсенчен. Ну, вӗсем пулӑшнипе пирӗн суйлав кунӗ тӗрӗс те таса иртрӗ тесе юрать. Тӗрӗс те уҫӑ иртрӗ тесен те юрать. Да. Суйлавра халь ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлетӗр-и? Пирӗн суйлав законӗ пӗр вырӑнта тӑмасть. Кашни кунах улшӑнса тӑрать. Кӑҫал эпир ҫӗнӗ меслетпе усӑ куртӑмӑр теме юрать. Вӑл мӗнле ӗнтӗ? Протокол участковый суйлав комиссийӗ йышӑннӑ вӑхӑтра протоколне ҫырсассӑн протокол ҫине QR-код тесе тӑваткӑл хура паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл паллӑ пире чылай ҫӑмӑл парать. Пӗр енче вӑл сӑнаса тӑракансене хӑвӑртрах кописем пама пулӑшать пире. Тепӗр енчен вӑл хӑвӑртрах газ выбора кӗртме пулӑшать. И вӑл пулӑшнипе эпир ҫурҫӗр валли уже мӗнле выбор иртни пирки паллӑ пулчӗ теме те юрать. Урӑхла каласан те суйлава хӑвӑртрах, ҫак пӗтӗмлетӳсене хӑвӑртрах шутлама пулӑшать, суйлава уҫӑ та тӗрӗс ирттерме пулӑшать. Тӗрӗс калатӑр ҫавӑн пек. Ҫитес ҫул пуш уйӑхӗнче эпир Раҫҫей Президентне суйлатпӑр. Ӑна валли республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ хатӗрленме пуҫланӑ пуль-ха ӗнтӗ, хатӗрленӳ ӗҫӗсем те пуҫланнӑ пулӗ-ха. Раҫҫей патшалӑх президентне суйлас пирки вӑл пысӑк пин ӗҫ шутланса тӑрать. Ӑна валли эпир пӗрмай хатӗрленсе пыратпӑр. Ҫӗнӗ технологисем халь пулӑшаҫҫӗ вӑл пире. Эп каланипе мар, тата урӑхла технологисем те списокне урӑхла тӑвасшӑн эпир халь суйлавҫӑсен списокне. Ӑна эпир ҫак ҫав декабрь уйӑхӗнчен уже мала тӑсса пыма тӑрӑшатпӑр. Ӗҫе кӗртесшӗн ӗнтӗ. Ага, кӗртетпӗр. Ку ӗҫпех эпир халь суйлавсене ирттерекенсене вӗрентсе пыратпӑр, хамӑр та вӗренетпӗр. Мӗнле пулать, мӗнле лайӑх тӑвас тесе тӑрӑшма, тӑрӑшса ӗҫлеме. шухӑш пур пирӗн. Петр Карлович, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывлашатӑп. Чипер юлӑр.